Masizulungiselele uyeza esebuqaqala masizulungiselele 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 uyeza esebuqaqala engamehlo zombona engamehlo zombona engamehlo zombona uyeza esebuqaqala engamehlo zombona engamehlo zombona engamehlo zombona uyeza masizulungiselele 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 uyeza esebuqaqala masizulungiselele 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 uyeza. Amen. Hallelujah. Siyalibulisa abantu baseBhayi ngelenkosi igama uYesu Kristu umvukeli wethu owasifelayo emnqamlezweni wafela mina nawe ukuthi sisindiswe. Amen. Namhlanje ngiyanibulisa bantu baseBhayi sizile nathi kulomhlaba ukuthi simxelele ngoJesu ukuthi uYesu Kristu waseNazaretha uyabuya. Ingabe uzilungiselele nami? Ingabe ready na ukubona indoda yamadoda, ukubona uNkulunkulu wakho, ukubona lo ayekudalile? Ingabe uready na? Mama, baba, mntwana, uNkulunkulu uzile namhlanje uthi isango lisavulekile, sabeli yabizwa. Mama, baba, mntwana, sabeli yabizwa. Ungayenzi ikhuni inhliziyo yakho, ungayenzi ikhuni inhliziyo yakho, kepha wena ulazi ixesha lakho lokufa. Wonke umuntu akalazi ixesha lakhe, kodwa funeka uzilungiselele, funeka uzilungiselele. Noba umdala, noba umncane, noba ungakanani na, whatever age okuyo, kodwa uNkulunkulu uthi uzilungiselele namhlanje. uYesu uyakubiza uthi ndimi indlela, ndimi uboni, ndimi inyaniso. Akekho nongena ekhaya ezulwini ngaphandle kokwamukela uYesu Kristu waseNazaretha. Ingabe ungamkele na wena? Ingabe uzinikele kule ndoda yamadoda? Iyaphila le ndoda, iyaphila, iyasindisa, iyakwazi ukungenisa ezulwini umuntu, iyakwazi utshintsha umuntu omtsha abe yintombi nto, iyakwazi utshintsha umfana abe ngumfana, iyakwazi utshintsha umama abe ngumama. Angahambe engena kule mizi, iyakwazi utshintsha umuntu ongutata, angahambe engena kule mizi abe ngumama wekhaya, abe ngutata wekhaya. Ingabe kusekwenze kanjalo namhlanje? Umama avala amathanga, umuntu ontombi avala amathanga, ubaba avala ibhukwe abe ngutata endlini. Nabantwana bajabule xa bebona utata, bangathi utata kodwa utata unomakhwahleni. Ayihambi njalo enkosini, ayihambi njalo. Akukho amakhwahleni. Ibutshati butshata nomfazi oyi-1. uNkulunkulu usafunela loo nsindiso, akayifuni leyo namhlanje. Uthi ngoku utshatileyo kodwa uyazazi unomakhwahleni, uthi ngoku uyintombazana uyazazi ukuthi une-boyfriend. Le insindiso ayambi ngama-boyfriend, le insindiso ukukhetha inkosi, uhamba nale ndoda kuze kufike imini yakho yokufa, okanye uhamba nale ndoda kuze kufike irapture. Are you ready now? So ready ukuthi uyimithe le ndoda yamazulu, uthi uNkulunkulu wami ngifele mina nawe, akafelanga mina ndedwa usifele sonke. Uthi abantu ufuna sifikelele kuyazini inyaniso, sifikelele kuyazini inyaniso. Abantwana bami, they perish because of lack of knowledge. Usesontweni yebo, kanti isonto lakho lisanxiba amabhulukhwe, isonto lakho lisafaka icici. Angeke
ukubona umbuso wezulu. Kuba yitsho ezwini ithi umuntu ongumama akanxibi into efanise neyo umuntu ongubaba, umuntu ongumama uba ngumama. Enzele namantombazane azofunda ukuthi uba ngumama yintoni. Bathi namhlanje omama esinabo bagqoka iminisketi. Uzomfundisa njani umntanakho kodwa wena ugqoka iminisketi? Mayise umntana egqoka iminisketi sekerejwa manje sowuyakhuluma kodwa ngumntwana wakho obiza abafana. Tshintshani indlela, tshintshani indlela. Utshilo uYesu wathi ndiyindlela, ndiyimibomi, ndiyiminyaniso. Angeke wayitshintsha le ndlela ungamkhethanga ubawo. Angeke wayitshintsha le ndlela ungayikhethanga indoda yamadoda. Uba nguye akwazi ukuthi ukuphile yena ngaphakathi ukuze nawe utshintshe, ukuze nawe uguquke. Angeke uguquke ungafumenanga le ndoda. Uzothi ndiyasiyeka isono kodwa umane ubuyela kuso. Uthi namhlanje ngizosela kodwa ebusuku buvusa utshwala. Uthi ngihamba ngethaveni kodwa mawusindisiwe uNkulunkulu uyahlangula. Ngoba seyivusa laa nto uthi uNkulunkulu wami yimi lo yize ndisindise. uNkulunkulu uyamhlanga umuntu. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu aphile ngcwele. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ilizwi lomuntu lihlale phakathi kuye. Tshintshani, guqukani. Size kuni namhlanje noma ukhonza kuphi, asikususi esondweni yakho, asikususi esondweni lakho kodwa yenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi balenzi izwi lami, uma uthi abangalenzi izwi lakhe angeke bambone umbuso wezulu. Ingaba wena uyalenza ilizwi lenkosi? Yebo uyakhonza but uyalenza ilizwi lenkosi na? uNkulunkulu uthi guqukani namhlanje. Umdala umncane, ungumama, ungubaba, ungumntwana. Uthi uNkulunkulu shiya izono, shiya konke. Uyashiyeka, isono ziyashiyeka. Nami bengithanda banama-boyfriend kodwa uNkulunkulu mandikhethe le ndoda akukake uphinde empilweni yami kufane naqala nendatshintsha naba ngumuntu omsha. Namhlanje uNkulunkulu i-testimony empilweni yami. Nami ngiyakwazi uba kule ndawo ngithi uYesu inkosi, uYesu uyaphila. Nami ngimbonile kubi etshintsha impilo yakho neyakho angayitshintsha, neyakho angayitshintsha. Angakhathali uNkulunkulu noma umncane kodwa uyakubona imphilela inkosi. Bangabaninzi abantwana emhlabathini bakunika i-pressure, kube khona i-peer pressure empilweni yakho kodwa uNkulunkulu umoya oyingcwele ophila kuwe uyakwazi ukwenza ukuthi ukhululeke, ukwazi ukuthi loo nto ifika empilweni yakho ube namandla ukuthi uyinqobe. Uthi uNkulunkulu uthi ngindoda ephilayo empilweni yakho noma uyakhonza maybe akuphelelanga. Nali ilizwi lenkosi liphelele, lizawungenisa ezulwini ngokuthi uNkulunkulu esimkhonzayo funda izwi lami imihla namalanga. Meditate on my word. Many of people they don't read the word of God. Bafumana ilizwi lenkosi ngama-Sundays. Uzomazi njani uNkulunkulu? Uzomazi njani uNkulunkulu ngombona ngeSunday kuphela? Ezinye zonke insuku nguwe nawe. Namhlanje uthi uNkulunkulu guquka. Namhlanje uthi uNkulunkulu ndikhonze imini namalanga yonke imihla yobomi bakho. Khonza uNkulunkulu, funda izwi lakho, izwi lakhe enzela uzoguquka. uYesu uyabiza uthi shiyani isono. Kuba ngoba xa unesono angeke wambone umusa wamazulu. uNkulunkulu namhlanje uthi izani nina lonke libulelekayo lisindwa imithwalo yakunika ukuphumla. Iyasithi imithwalo, siyasithi isono. Nami ungazibona ukuthi mina angizibone ndisindwa isono kodwa spiritually siyasinda. Uyasindeka sisono. Uthi uNkulunkulu izakubo ngizokukhulula yonke imbali yesono ngoba ubashelele kuwe ngizakukhulula. uNkulunkulu uyayazi ukuthi ujongelele iphumeko. Thina singangayazi impilo yakho, singangayazi inhliziyo yakho kodwa akho ngifihlakeleyo phambi kobuso benkosi. Yonke into nilize phambi kwenkosi, akho nto unayifihla phambi koNkulunkulu. Utshilo uNkulunkulu ezwini wathi ndibize, khalani kimi. uNkulunkulu uthi namhlanje sabela mntanami uyabiza. Namhlanje lilizwi maliguqule wena. Nawe uzokhona uguqula ifemeli yakho, nawe uzokhona uguquka, uguqula abaseceleni kwakho. uNkulunkulu uthi uyanithanda, uthi shiyani konke, uyanifuna uthi buyelani kuye. Kuba uyayazi ukuthi bakufika yena ufuna umuntu, ufuna ubungcwele emntwini. Ngaphandle kobungcwele
awungeke wangena ezulwini. Izani kuYesu, uYesu uyanibiza, uNkulunkulu uyangithanda. In Jesus name, amen.